Amalawi, tiye ndikambiane za climate change. Ndapangira da video hii siku la lero, one of the most polluted days in China. Panova usi mukuwonao olo kumbuyo kwangako visibility osafika chani 200 meters. Ena ndikumania la boring. Yeah, dikira mumveka ikuti ndikufuna nditani. Okay, ndapangira da video hii siku la lero, one of the most polluted days ku China kunoko. Air quality index panopa ndekuti ili ku hazardous sindikuina kukhala ndi kunja komwe ma particles ali malelemu amati PM 2.5 ndekuti panopa ndi tsiku lina yake yoti basi usi mukuona kumbuyo kwangako sizoti ndi chani ndi fog ndi utsi wochokera kuchani kuma coal power plants ndi utsi wochokera kuchani ku manyumba ndi ma fireworks amene anthu akupanga ndi ma fumes wochokera ku magalimoto anthu ndi ku ma factory. Okay, nkhani imene tisi hapo ena ndikumafunsa kuti ndeye ukufuna kuti uze chani. Okay, ndapangira da video hii siku limene kunoko ku China kuli polluted kwambiri kuti ndipange drive home point ina yake ya climate change. Ndendi kuziwa zoti anthu ambiri amene ali interested mu video hii akuziwa kale kuti climate change ndi chani. Koma tiye nditenge kaye 30 seconds tikambirane kuti climate change ndi chani. Okay, climate change ndi kusintha kwa nyengo kumene kumachitika kwa pakanthawi kakatali. Osati lero ndi lero nyengo ikangosintha basi climate change osasiso 5 years anthu amapanga measure ka period kakakulu ndithu. Kodi leroli ndi 1960 nyengo ikusiyana bwanji. Ndi ma scientists anapeza kuti chiyambireni ifeyo kupanga zinthu ngati magalimoto ma factory zikuoneka ngati kuti nyengo ikusintha kukutentha panopa kuti last 100 years nyengo yakwera ndi chani ndi 1 degree Celsius. Okay, 1 degree Celsius ndezi sintha chani. Okay, anthu akunena kuti climate change imachitika kuti nangasi tikamapuma zimpweya kuli ma CFC kumene koko kuli ma carbon dioxide kumene koko kuli madzi amapita mmalere ndi akapita mmalere muja zuwa likamawala limagwera pansi pa dziko panopa nde kutentha kwina kumathawa kumapita so ku space. Koma chifukwa choti kuli zimagasi zambiri mmalelemu kutentha kuja kumasala pansi popano ndi chimene chimapangisa kuti chani kutentha kuja kukwere. Nde kukatentha chonjija nangasi kumwera kwa dziko lapansi kuno ndi kumpoto kwa dziko lapansi kuno kuli ice kumene koko ice uja masanduka chani madzi aja ndikumakweza chani level ya ma ocean ndikumapezeka kuti kuli maiko ena ake ngati kuchani ku Pacific woti angokhala ndi zaka 30 kuti amile. Anthu ena amanena kuti climate change ikupangisanso kusintha kwa nyengo kuti mwina kumalo kwina kumagwa chimvula chadzaoneni pamene kumalo kwina sikugwa mvula ndesi unganeneretu kuti kuchitika chani. Pali mbalame zina zimafuna nyengo ina yake kuti ziyikire mazira ndikupezeka kuti nthawi ya climate change sizikuyikira mazira. Kuli zipatso zina zake zoti zimafuna kuwala malowa temperature ikakhala ina yake ndezi kupezeka kuti mmene nyengo ikusinthamo zachilengedwe zikubalalika kuti tipanga bwanji zimene zikupangisa kuti chani zinthu zambiri ziwonongeke. Pali zinthu zina akuti zinasiya kale kukhala ndi moyo chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ngati timamva zoti ku Canada kunali zichani zinkhano zambirimbiri over 1 million zinafa chifukwa choti madzi kumene koko anatentha. Ndi zinthu zina zake zoti za serious kwambiri ma scientists ambiri pa dziko lapansi amagwirizana kuti climate change ikuchitikadi ngakhale kuti pali anthu ena ake amakhala akukayikira kuti kodi zimenezi sizimachitika chifukwa moyo wa dziko lapansi lino kwakhala nyengo ina yake kuti dziko lonse lapansi limakhala ice kwakhalaso nthawi ina yake kuti dziko lapansi lino zaka 400 kumangogwa chimvula. Anthu amene amaziwa zoti zaka 13,000 zili zonse ku Sahara desert kuja kumasanduka chinkhalango. Ifeyo kunoko kumwera kwa Africa ndi kumene kumakhala chi desert. Nde kuli maganizo ambiri koma consensus imene ili pa dziko lapansi panopa ndiyoti nyengo ikusintha makamaka chifukwa cha zimene anthu akupanga, especially kuyambira ndani
ndi industrial revolution imene inachitika kuyambira ku England, mafactory kuwotcha mafuta kumene koko kudula mitengo chani, zimene zapangisa kuti malere mukhale carbon dioxide wambiri amene akupangisa kuti nyengo izisintha. Okay, pamene potakambirana za climate change. Pamene ndikufuna ndikambirane ndi iniwe ya Malawi ndizoti ku Malawi kuli ministry ya climate change, kuli department ya climate change, komano kunoko ku China kunoko tsiku la leloli ndikukukumbusani chani kunena kuti munthu amene akuwononga mpweya, munthu amene apanga contribute mpweya kwambiri wa carbon dioxide pa dziko panopa ndi China. China yokhayi imapanga contribute 26% ya carbon dioxide, my emissions 26%. Okay, ifeyo Africa maiko angati kodi 54 or so timapanga contribute 4% yoka. Ndiye tieni tizisiye izi za climate change tisamajijirike nazo, chifukwa chokuti anthu amene akuwononga, anthu amene akupopera mpweya aliphe kunjaku. China akamayiuza kuti amene mwawonjeza kuyika China carbon dioxide mmalere, amauza kuti no, ifeyo nafe titukuke kaye, tiloleni tiwononge mpweya wa dziko lino, tikazatukuka tizasintha. Kodi China imaneneranji zimenezi? Akunena zimene zozo chifukwa choti mmalelemu muli ma carbon dioxide ma gigatons angati over 2200. Anayika mpweya wambiri mmalelemu ndi azungu omwewa, aku England, aku Europe, kuti atukuke anapopera zimpweya zambirimbiri, anasegula zimafactory. Ndi China nayonse ikunena kuti ifeyo nafeso titukuke kaye, tikatukuka tizakambirana zimene zozo. Koma ndi chifukwa chani ifeyo aku Africa kunoko olo chitukuko zero tikufuna ti climate resilience, climate change, basi tima department mbwe kufuna kupanga zinthu izi ndizi. Ya Malawi tieni tizisiye apo, titenge moto ya chani ya China. Amene akuyenera kusintha ndi amene awononga nyengo, azunguwa. Panopa iwo asinthe kumene koko, ifeyo atilole nafeso titukuke kaye, tikatukuka tizasintha nafeso tizapeza njira zina zopangira chani energy. Koma panopa kumalawiko ndi nanji Africa yonse ino ngati tikupanga contribute 4% yokha ya chani ya global emission, kodi ife tikujijika nazo chani? China ino yamwene yakupanga chani 26%, koma ku China kunoko amapanga approve coal power plant mu 2022. China imapanga approve coal power plant every month awiri. Ndikunena panopa kuli ma power plant omwe akugwira ntchito kunoko oyuza coal at least 1200 coal. China inoyo at least 60% ya mphamvu zake amaitenga kuchani ku coal. Inayo imachokera kuchani natural gas. All ku Europe mukunenako kumene koko mphamvu zawo mazitenga chani ku biomass ndi magas, ma fossil fuel kumene koko. America mukuinenayo ndi nanji, amati nyumba imodzi ya ku America imagwiritsa ntchito magetsi, energy yofanana ndi manyumba 50 aku Nigeria. Ndi ifeyo tisamajijirike nazo, ifeyo tingopanga zoti titukuke. Amene akuyenera kusintha kagwiritse ntchito ka mphamvu ndi amene wowanzathu amene anaononga kale chani chilengedweko, amene ankayika ma CFCs, ma chlorofluorocarbons mumlengalenga. Ife Malawi tinali kuti anzathu waje kulemera kuja chifukwa choti anatani anaononga chilengedwe, kulemera kuja chifukwa choti anapopera mpweya umene wa carbon dioxide, kuwotcha kolo, kuwotcha mafuta. Anthu aja ndi awononga panopa ma gigatons amene ali mmalengalengawo ndi ochekera kwa azunguko. Okay, even tinkhani tating'ono tingati plastic amene China inoyo plastic kunoko kulibe zoti ka single use pollution. In fact kunoko amapanga produce 600 metric tons of plastic pollution, 600 million metric tons of plastic pollution. Nde mkamaona plastic wa maocean uja kuchokera ku China, India, United States akupanga zinthu kopya. Koma kabwera ku Malawi akuwuzani kuti mpange ban. Kunoko ku China ukapita kumsika ndiko lakupasa plastic mmene ukufunira. In fact kunoko
kuli chikampani chinake ndi chimene chimapanga plastic wa single use kwambiri kumene koko pangani ban plastic dzalani mitengo chani kodi ndi chifukwa chani anzathu aziononga chilengedwe ifeyo tizikhala tikupanga chani tima step start komanso zimene tikupanga ku Malawi zosagwira olo Malawi ija tidzale zimitengo paliponse kupha anthu aliyense sitisintha kanthu chifukwa choti kunoko anthu akupanga zinthu amwene zimene zikupanga pollute dziko ili taonani nyanja all visibility you're saying ndi chani the carbon dioxide, sulfur dioxide, nitrogen dioxide, the pollution Nkhani chifukwa choti kunoko maso pachani pa industry akufuna tukuke nde ifeyo Malawi tisatengeke ndi zinthu izizi zoti basi abwera ena ake aku Europe kuzatiuza climate change basi kupanga ministry nde kuti izi sitingapange anzathu asatinamize ifeyo let's focus on development nde ndibwereso ku video imene napanga kanthawi kenakake ndimanena kuti izizi zomati sola muchedwa nazo anzathu kunoko sola amapanga imene yokuti basi yophera awemba kupangaso ndalama kuti anthu aku Africa muzigula amene we should go take ma fossil fuels tikatukuka kale tikatukuka ndi pamene tizayamba kutani kumva zinazi tipange zimene akupanga anzathu panopa amwene Europe ija musanamizidwe kumene kujako panopa kuli chani ku nuclear power okay koma ifesi tingapanga afford nuclear power ngata kuti uza za solar izizi za climate chani green energy muchedwa nazo ndiye ndimafuna ndinenepo pamene popo kuti climate change ndi nkhani ina yake yoti ikukhala ngati is skilled tipange approach imene akupanga China kunena kuti ifeyo tikatukukano tizapanga zimene mukupanga inuyozo koma panopa tisiyeni titukuke kale ndi kunoko ku China kodi kutukuka kwawo amanena chani mafactory ndinanena kale kuti ku China kunoko ine ndakhala nthawi yayitali sinaonepo blackout panopa ndikuti olo umange chi factory chotani kunoko kuli chani Baghaya Foxconn yacho kuti amamanga factory yoti kumakhala ndi anthu 500,000 pa company pomp imozi kumapanga ma iPhone kumapanga mafoni kumapanga chilichonse in fact amati pa zinthu 1500 zonse zimene zimapangidwa mu factory China imapanga chani 1000 chilichonse chimapangidwa kunoko amene kunoko kuti ndingopita kwina kwake ndikuti kuli zima factory mbwe ku city imene ndimakhala kunoko ndi zowenzera sombazo zimene zili kumene koko ma paint ma petrochemicals zimapangidwa kunoko kuti apange run industry amafuna chani amafuna chani oil amafuna chani hardcore energy osati to piecemeal panaceas ngati timasola nde China atu ndi mafanele ake kuganiza boy anapita ku Gobi Desert ku Gansu ndikuyika chi solar farm ayika ti masola ukoko kujambula ndi ma drone and wow they're doing something about climate change komanso China yomwe ikupanga approve 2 coal plants every month panopa amene 1,200 coal plants in operation. If you kumanda mizito tipange resilience climate smart nda matenga timaripota zitako malaiko kuti diasa mabanzi ndikuti tikupanga spew tenga umene zidi pitisa kutiko amene anzathu akumenya output ya energy kwawoko ndiye nyatu ndendisi olatati Africa yasiya kupanga pollute kuti oloka moto tisayase tizingophikira chani solar sitingafanane ndi zimene akupanga zathu kuno olamati ku Africa kuno tiwotche nkhalango zathu zonse China yoka itakutiposa chifukwa choti ife tikumenya chani 4% emission anzathu dziko limodzi ifeyo mayiko chani almost 60 panopa ndi achina South Sudan abwera kumeneko kumamenya 4% anzathu dziko limodzi kumamenya 26% 30% nde ifeyo kodi tinaguna tabwanji nde ine ndikufuna ndikuuzeni inuyo ndipange appeal kwa inuyo amene muli mu government kuma department ya energy mchani tikamapanga plan izizi a National Planning Commission tikamapanga plan tinthu ngati ititi ta energy
musapusisike ndi ma talking points aku Europe, musapusisike ndi ma talking points amene wawa anzathu aku America wonani zimene akupanga osati zimene akunena. Inuwe mukawapanga investigate muona kuti Baghaya wawa ndabodza kwambiri. Iwo anatuka kakale, iwo anawotcha coal, iwo anawononga chilengedwe, anadula mitengo, koma ife tisapange. Chimene chikuyenera kuchitika ndi choti iwowo akuyenera kupanga ma corrective measures kumene aliko. After all, panopa iwo amene ajawa ali ndi magalimoto zima gas guzzlers akuyenera asinthe. Apeze technology yochosera chani carbon dioxide malele, akuyenera kupanga ma collective measures opanga reverse climate change. Ifeyo amene tikupanga develop panopa ife, let's pollute. Use coal amene alikoyo nafeso tipeze kachani ka development. Use fossil fuels tipeze kachani ka development. Kwina kono tizakamba tipeze parity. Ndipo akamati climate justice panopa izikhala nkhani yake imeneyo osati zimene ndikumva anthu amakambasi. Nde yes, climate change ndi chinthu china yake chowopsa kuti in fact akuti climate change kamazabwera ndi mafu effects tizawamve kuwawa kwambiri ndife anthu akudafe, anthu aku Africa, anthu amene tili kumwera kwa dziko lino lila pansi chifukwa choti ndalama tilibe kayi, ndi kukabwera mvula, kukabwera zimphepo, sitingamangenso zimanyumba zija zizakhala zodula kwa ifeyo. Koma amwene tisayiwale kuti chani anthu amene akupangisa zimene zizi ndi Azungu, anthu amene akupangisa zimene zozo nda aku Europe, atimati chani the first world. Ndiye asatipusise yayi. Ndiye ndimangofuna ndinene kuti okay, climate change ndiye asiye asidi, koma ifeyo monga anthu tikiyena tiganizepo mwakuya, tisapusisidwe ndi ma talking points amene akupanga. Tiye tipange zimene zitithandiza ifeyo kuti ifeyo tipange develop. Tikufunika energy ya serious. Kwinako tizakambirana, Ndetiye ndipange adopt moto ya China kama ifusa kuti panga reduce my emissions, imanena kuti ife tipange develop kale, nde ife also tipange zimenezozo. Africa sitipanga contribute my emissions. Kodi ndi chifukwa chani tikufuna tizijijirika tiziuza ethanol, green energy, smart chanjan. Amene ndikamaona zimene zija anthu akuthamanga nazo ma government officials nimangoseka. Pardon my tumbuka confusion there. Nimangodya kakaka chifukwa choti kodi ifeyo tinaguna ta chantundu wanji. Ifeyo tinaguna ta chantundu wanji. Anzathu akuti feka. Akungoti doda. China samayesera ola pano kuyiyankhula. Ola achina Saudi Arabia amagulisa zimafuta. Palibe munthu amene amabwera kumene kuja kuti ine mukupanga contribute to climate change. In fact, amagula mafuta ambiri kwa Saudi Arabia. Kodi mnamvapo chani akupita ku Arabia kuja kauza za climate change kumene ndamabwera ku Malawi kuzagula kankhalango akuti tigula ma carbon offsets. Ndi basi ma allowance jatadi ndi malipota takumene koko ma government officials kupanga chi ministry. Kodi kunoko ku China kuna ministry ya climate change ili kutiko. Kodi ku America kuja ministry alindika ndani ka official kamoza amati ka climate change ka John Kelly. Basi everything else is just talk shop. Ndiye na Malawi tikhale ndi anthu ena ake kuganiza mwakuya achina chakwera kumene koko amazipasa lebo imeneyo. Let's put my words amene into action. Kodi tikuganiza mwakuya mwantundu wanji. Nkhani ya climate change tiye ndiwoneso bobo. Yes, climate change kuchitika, koma anapangisa climate change ndi ndani. Ifeyo Malawi for years timagwisa ntchito kujonko makala, timagwisa ntchito kumene nkhuni, tinthu toti very sustainable. Tikanakhala kuti dziko lonse lapansi limagwisa ntchito makala, limagwisa ntchito nkhuni. Wezi climate change tikunamizira zinthu zina. Chifukwa choti anzathu ndamene anaononga chilengedwe. Ifeyo zisatikhuze panopa. In talking about development, in talking about policy, let's go in that direction. Let's pollute. Let's use real energy. Then we will talk about green energy later. For now, leave it to the Europeans. Leave it to the people that did the pollution. They should fix the system. They should reverse the changes that they caused. Ifeyo zisatikhuze. Let's adopt
China's motto. After we develop, we'll fix this. Panopa, let's go coal, let's go hydro, let's go fossil fuels. Kaya kulitipe as a natural gas, let's go. Koma sizoti amalayo ndi ijai yoti basi kwabwera ka delegation ka World Bank edi mutiwonese plan yayo yokonza climate change. Kuti mulandire budget support iyi mutiwonese kuti za climate change muchitapo chani. Ndi basi kumango khala fanzina yake yoti ma tools, useful idiots and hamanina chonjo. Yes, climate change. We know this story. Koma it's lopsided. Ndi ina yake yote use manipulation points yoti zipezeka kuti ifeyo ndifosauka mpaka nekale ndanena kale kuti munthu banja limodzi ku America koli zingati mabanja 100 ku Malawi mafuta amene amagwirisa ma plastic amene amaononga chakuti olo nyama imene amadya sipano koma ifeyo nangati kutani kungowombera manja kungolandira tima talking points kumango ziwonongera nthawi nde kumene koko anthu aku National Planning Commission anthu aku Department of Dod Makaya ku energy kuchani tieni tipange plan using realism. Dziko lilonse limazionera paloka musanamizidwe kuti kaya kuli chani global consensus chani iyaye aliyense amafuna kulemera muli mphamvu mmene mukulemera ndiye musapusisidwe iyaye ndeni mafuna tikambirana mbo zimene zoti nena kuti za climate changes zitipusisa panopa taonani pollution kuli konse mwene chifukwa choti magayiwa akupanga zinthu tima factory ndi kuti zikumenya kumene koko akupanga solar kunoko kumazitigulisa kumene koko solar uja kumamenya profit panopa mamangirira amene or chan ma electric vehicles China #1 ikumenya ma electric vehicles kumapangirapo profit pa green idea imene tinayo. Ndizimene amanena Michael Moore nani nakali mu film yake amanena kuti panopa much of this whole green revolution thing akungofuna popena pake popangira profit. Nde yanga ija ndine Morton Baghaya. Cheers. Jesus Christ.